Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын 2024 сыллааҕы үлэтин отчуотун Тааттаҕа 16 киһилээх үс бөлөх кэлэн үс күн устата отчуоттаата. Бөлөхтөрү үп министрин солбуйааччы Николай Старостин, үөрэх уонна наука министрэ Нюргуна Соколова уонна тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров иилээн-саҕалаан илдьэ сырыттылар. Маны тэҥэ иккис күнтэн бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Сергей Местников үлэлээн нэһилиэнньэни кытта көрүстэ, Манчаары оонньууларын уонна отчуот түмүктүүр мунньахтарын ыытта. Сүрүннээн Таатта дьонун бу күҥҥэ оттук үүнэ-тэһиинэ суох үрдүү турара, федеральнай трассанан айан суола тоҕута кэһиллэн саас-сайын моһуоктары көрсүү, киин ититиигэ холбонуу, хаарбах туруктаах уһуйаан, оскуола тутуллар уочараттара, бырайыактара итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара долгуталлар. Маны сэргэ асфальт уонна гаас утаҕа Тааттаҕа кэлиэхтэрэ дуо диэн ыйытыы, туруорсуу хас нэһилиэк аайы күөрэйдэ. Биир кэлимсэ бу газтааһын, сыа сирин газтааһын федеральнай программатыгар олоҕуран даҕаны, ону даһанан атын бу федеральнай программаларга олоҕуран даҕаны, Газпром программалары олоҕуран даҕаны бу центральнай оройуоннар, Бүлүү бөлөх оройуоннара полностью газтаныахтара диэммит проекка баар диэммит эрэннэрдибит. Онуттан манна бу олох тупсарыгар, олох дьаһах тыа сирэ сайдарыгар бу биир сүрүн хардыы буолар диэммит кэпсэтиини оттон бу дьон сэргэ ыйытыгар хоруйу биэрдибит диэн этиэххэ наада. Нэһилиэктэринэн олохтоохтору биир бастакынан долгуттар хас сыл аайы хатыланар кыһалҕалары кэпсээтэххэ, улууспут биир кырыы сытар Даайа Амматын дьонун итиэннэ Чурапчы Мырылатын уонна Хахыйаҕын олохтоохторун киини кытта ситимниир ас-таҥас барыта манан эрэ таһыллар саас аайы быстан сордуур суолларын тупсарыы уонна алдьанан-кээһэнэн эрэр күргэлэрин саҥардыы сытыы кыһалҕа буолбут. Суолбут республиканскай масштабка киирэрэ буоллар, тоҕо дьэргэти Мырылаттан Таатта улууһугар диэри хүрбал таһыллаах арылы оҥоһуллан бүтүөхтээх суоллара. Онтон биһи өттүбүттэн, Таатта улууһун өттүттэн ити федеральнай суолтан туохха дылы Чурапчы улууһугар дылы граница диэри оҥоһуллара буоллар республиканскай масштабтаах суол буолуо этэ. Ону икки улуус үбүлээн-хаччылаан бэп баҕайытык уоллана этибит. Манна протоколга киириэн наада суол боппуруоһа. Оннуттан бу улуус салалтата, нэһилиэк салалтата, улуус салалтата правительствоны кытта, транспорт министерствотын кытта ыкса связьтаах түгүллэн киллэртэрэн федеральная программа дуу, ханна дуу киллэртэрэн тутууну салгыы оҥорукка билигин уже хамсааһын баар эбит Чурапчы границата кэлэн. Даайаммалар хас отчуот аайы саҥа оскуола тутуутун туруорсаллар. Баһылык Тарас Собакин иһитиннэрбитинэн оскуола бырайыага билигин оҥоһулла сылдьар. Кинилэр бырайыак бэлэм буолла даҕаны тутуута тута саҕаланара буоллар диэн баҕалаахтар. 2024 сылга Тааттаҕа 450 миэстэлээх Тааттатааҕы лицей, Туора Күөлгэ 50 миэстэлээх уһуйаан дьиэтэ уонна Ытык Күөллээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа спортивнай саала тутуллан үөрүүбүт балысхан. Маннык саҥа дьиэрэнэр үүрүүнү бу кэмҥэ Дьохсоҕон, Уолба уонна Чымынаайы дьоно-сэргэтэ күүтэр. Тутуу өттүтүнэн этэр буоллахпытынан, биһиги оттон сүбэ ама өттүтүнэн бу дьаһалтаҕа биэрбитин улуус иһинэн уопсай уочарат эмиэ баар буолунна. Холобура, бу республика үрдүнээҕи уочарат буотах. Холобура, бу үөрэҕири өттүтүнэн быйыл былырыыҥҥы сылга биһиэхэ уочараппытыгар 333 объект барыта баар буоллаҕа дии. Онон оннук же бу улуус иһинэн бэйэтигэр эмиэ уочараттааһын оскуола буоллун, детсад да буоллун буолуохтаах дии саныыбын. Бөччөнү били бэрэдэктээһин уонна ханнык тутуу туох кэнниттэн буолуохтааҕын эмиэ сөпкө толкуйдааһын буолуо буоллаа дии. Кэмигэр ремоннары ыытаммыт, онон кыралаан краскалаан түннүктэрбитин бэрийэн ааннарбытын эмиэ арыллар ингина диэбит курдук итини кыра хаһаайыстыбаннай вопростар эмиэ быһааран туруохтаахпыт. Оччоҕунан биирдэ бу туһаҥа тутуллубут дьиэлэр үчүгэйдик өр кэмнэргэ үлэлиэхтэрэ. Харыстаан онно же ити бэриллибит автобустары эмиэ бу 10 сыл буолбакка тохтоон тураллара эмиэ куһаҕан дии саныыбын сөп. Итиннэ хаһаайын быһыытынан көрүнэн дьаһанан олордоххунан кинилэр бэриллибит уруоктарын барытын үлэлиэхтээх буоллахтара дии. Кырдьаҕас Чөркөөх олохтоохторо ыччат тыа сиригэр тахсыбатын, дьон киин сиргэ талаһара элбээбитин бэлиэтииллэр. Сүөһүлээх-астаах, хаһаайыстыбалаах дьон ходуһа сирэ баарын үрдүнэн онно оттуур кыһалҕалааҕын эттилэр. Ынырыгын баҕалаастаахпын бу дэриэбинэбит тутат да барыта ходуһа бөҕөтө баар. Оттуу киилэбит барыта дьон гиэнэ хаһаайыннаах. Ким эрэ куоракка олорор, ким эрэ Москваҕа олорор, ким эрэ ханна олорор. Оттуу киирдин 30 бырыһыаны уокиаҕа төлүүгүн ээ. Бары бырыһыаҥҥа биэрэ олороллор. 2020 сылтан үлэтэ саҕаламмыт культурнай киин күн баччатыгар диэри ситэ бүппэккэ уһун унньуктаах тутууга кубулуйбута, Ойуунускай төрөөбүт түөлбэтин дьоно түмсэр, мустар сирэ суох олороро барыларын долгутар. Культурабыт киинэр оттон билигин хуут дьыалата бүттэ, түмүктэннэ, оройуон дьаһалтата хуутунан кыайда, онон билигин Суут быһаарыытынан тутууну ыытан иһэр тэрилтэ ылбыт авансатын 5,1 мөлүйүөнүн улуус дьаһалтатыгар төннөрүөхтээх. Билигин суут приставтарга исполнительный лист биэрэннэр, счетун арестаан хаччытын төннөрөллөр. Онтон дальше объега иһин биир бу тутуллан хаҕаламмыт объега хаалларбаппыт, бэйэбитигэр атылаһан ыламмыт дальше иһитэриэхтээхпит. Стоимоһын сыанатын быһааран бараммыт. Киин хочуолунайга холбоммут эрээри өрүү тымныы дьиэлээхтэр боччуокка эмиэ хочуолунайы тупсарыыны туруорустулар. Сымнаҕас кыһын буолбутун үрдүнэн үлэттэн буолбакка хочуолунай сыыһалааҕынан сатаан сылыппатын аймана эттилэр. Дьиэтэ петтиир этилар аҕалан котелларын улартан баран подъемник тураран бары уже үлэлэппит буолуо диир. Огон билин дьиэтин улартаары ол ону проекты ыһычабыт. Биһи тэрилтэбитигэр уопсайа где-то 660 котельныйдаахпыт. Билигин приказ аварийных котельных диэн 130 котельныйдаахпыт хаха иһэрин үрдүтүнэн. Эрдэ 5 сыллааҕыта ол приказка 300 котельный киирэр этэ. Билигин 130 оҥордубут. Эми хайдары хоччо проектка киирдэ, иҥин дьол проект хаһан оҥоһуллан, хаһан бу котельнай тупсуа биллибэт диэн баран эрэбин эмиэ. Игидэй олохтоохторо 1992 сыллаах уһуйаан саҥардыытын туруорсаллар. Маны тэҥэ Дэбдиргэни уонна Туора Күөлү хааччыйар баһаарына чаас дьиэтэ эргэрбитинэн саҥа дьиэни тутуу уолдьаспытын эттилэр. Икки нэһилиэгэ хааччыйабыт биһиги. Туора Күөл Дэбдиргэ. Ону хааччыйар баһаарынай чааспыт туруга мөлтөх. Ону туруорса сатыыбын. Аварийнай туруктаах. Эремиэн ол ханнык стадия тиийбитин иҥинэн боппуруос эппиэт биэрбэттилэр. Ыаллыы сытар Дьүлэй нэһилиэгин дьоно Таатта улууһа өрүстэрдээх, Таатта үрэхтээх буолан кураанныыр улуустар ахсааннарыгар киирбэтин этэн туран, чопчу Туора Күөлгэ уонна Дэбдиргэҕэ кураан дьылга ыксаллаах быһыыны-майгыны биллэрэргэ туруорустулар. Эргиччи атын нэһилиэктэри кытта олох чугаһынан быысаһа олороллорунан ходуһа кырыымчыгын бэлиэтииллэр, отторун атыылаһан, тиэйэн олороллорун этэллэр. Оттоон баран тиэйэн аҕаларбытын төһөлөөх сууманы төлөөбүппүтүй, бу аҥардас бэйэбит Тааттабыт иһиттэн Уолбаҕа да баран оттоон көрбүппүт, Аммаҕа Чымынаайыга да баран оттоон көрдүбүт кураан буолбутугар. Ону аҥардас тиэйэн аҕалыытыгар төһөлөөх оннук ороскуот буолбутай билигэрдээх сыана ыарыы турдаҕына. Туора Күөл дьиэтэ 95% киин ититиигэ холбонон олорор. Ол эрэн эбийиэктэри уонна киин уулусса дьиэлэрин ититэр 2018 сыллааҕы илиинэн оттуллар хочуол кыамтата кыратынан, оһохторо алдьаналларынан быйыл кыһыны оттон мастан тардыһан туораан эрэллэрин аймана эттилэр. Бу үс сыл тухары бу проект оҥоһуллан бүппэтэ. Туотта уһуннук оҥоһуллар проект эбитэ буолла. Аны туран булан биһи хочуол бу кыайбат түүннэрэ алдьанар түүн туох бээлэри этэллэр манна үлэһиттэр бу туох хаппаа сиин баран аҕалыахтарар дылы биһи дьиэбит сойор тымныйар кырдьык. Хочуолга сменаҕа үс хачыгаар үлэлиир. Тымныыларга күҥҥэ сүрбэ 5 тоннаҕа диэри таас чоҕу оттоллор. Уолаттар илиилэринэн тигинэччи чоҕу быраҕан, кыалларынан өрөмүөннээн, дьиэлэри тоҥорбот туһугар кыһаллаллар. Мантан пенсия таххыбыт киһибин бэйэм үлэлээбитим үлэтэ ыараханын ынырытты билэбин. 10 аҕыс, үрүннээн 19 градус. Аны 90 10 градус буолар дии. Онно де тулуктастыбыт. Былырыҥҥы курдук ынырык уһун тымныы турбута буоллар дьэ дьэ билбэтим да. Ыарахан балаһыанньа буолбут. Үй бастыгы оны дир буллахпыт. Ол гынама кыһаккаттан турурсап. Үчүгэй олоххо үөрэнэннэр оһохторун таһаадьа таһааран кэбистилэр. Туора буола түбэлтэтигэр хорох ыал дьиэтин иһигэр хоҕо хуох сороҕун үгүс өттө була маһа уҕапты. Деревне бүтүннүү холбонон турар 95%. Социальный объекта барта бу хочуолтан тураллар. Дьоччоҕуна улахан проблеманы үөскэтэр хочуол турар инникитин. Бу курдук нэһилиэктэргэ тирээн турар сытыы кыһалҕалары эттэххэ, Баайаҕаҕа Харбалаахха саҥа балыыһа тутуутун ыытыы, Тыараһаҕа коррекционнай оскуола дьиэтин киллэрии, Харалдаҥҥа оскуола, Харбалаахха уһуйаан, Чөркөөххө култуура дьиэтин кыһалҕата дьону долгуталлар. Олохтоохтор сорох туруорсуулар сыл аайы хатыланалларынан былырыыҥҥыттан туох туолбутун, туох тоҕо туолбатаҕын үөрэтиллэ сылдьарын туһунан чопчу кэпсиирдээх кэлэллэрэ буоллар диэн баҕаларын эттилэр. Өр сылларга туруорсуллубут холобур бу Уолба нэһилиэгин оскуолатын тутуута буоллун олус күүскэ туруорсубуттара. Бу медицинскэй балыыһа киинэ бэҕэһээ Баайаҕа нэһилиэгэр туруорсуллубут. Уонна бүгүн бу детсад, бу Игидэй нэһилиэгэр туруорсуллубут детсад объектара туһааннаах министерстволарга бу сорудах быһыытынан, нэһилиэнньэ сорудаҕын быһыытынан күүскэ бигэргэннэ диэн этиэххинэ, уонна барыта бу протоколларга дүссөтөгүл саҥардан саҥа протоколларга проект протокола киириэҕэ уонна үлэҕэ ылылыаҕа уонна бу кэккэ сылларга эбэһээт тутуллан силигэ хитиэҕэ диэммит биһиги. хоруй биэрдибит. Отчуот үһүс күнүгэр бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Сергей Местников уонна туһааннаах салайааччылар Манчаары оонньууларын көрсө Ытык Күөлгэ тутуллар элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр спортивнай кииҥҥэ уонна стадиоҥҥа сырыттылар, үлэ хаамыытын билистилэр. Бэдэрээтчик монтажник тэрилтэ салайааччыта Александр Ханин графикка олорсон иһэллэрин, спортивнай киини бэс ыйыгар туттарар соруктаах хамсаналларын эттэ. Отделка полностью идет, перегородки заканчиваются, из гипсокартона делается. Вот. Идет покраска противопожарной краской, идет это, слабая точка делается, электрика делается, плитка ложится, поклевка идет. Короче говоря, дело где-то к завершению. Ну, я думаю, что надеюсь, что где-то к июню, а может раньше, дай бог раньше, но к июню мы уже все должны сдать. Эбийиэктэри көрүү кэнниттэн тута Манчаары оонньууларын бары түһүмэҕин ырытар, чопчулуур киэҥ хабааннаах мунньах тэрилиннэ. Билиҥҥитэ от ыйын 7-12 күннэригэр ыытыллар саха төрүт оонньууларын 22 спартакиадатыгар Тааттаҕа 1750 бастыҥ спортсмен кэлэрэ күүтүллэр. Компания бүгүннээхэ хоору чүддүгэ herден бэрите ханада тетиннээхтик таманны үбэ хачны хепке биһи бу организационный комитетна правительство түттен тердек нада ден көрдүбүт уонна бу туту түттен үлете хүдда күскүшүдү баран иһэр. Иккис вопросунан була хоро бу бир хүрүн вопрос ыжыттары түһөрийте уонна хатыта спортсменнары түһөрийте хатыта болар. Бу үлете бара турар. Конечно, кәкке вопростар баалар. Онта мен ханавар бу халбыт ыйдарга маны тетимнәте оны баһарык нада бу бүгүн тоголан этиэтибит. Ытык Күөл дьоно Таатта олохтоохторун барыларын долгутар суолу-ииһи тупсарыыны сэргэ, сиргэ үлэни күүһүрдэри, киин ситимҥэ холбонууну, Олоҥхо эбэтэр итэҕэл дьиэтин тутууну, сыбаалка кирдээх уута таһынан барар куттала баарынан үрдэтиини сир тоҥ эрдэҕинэ оҥорууну, Дьокуускайга илдьэр-аҕалар маршрутнай автобус сырыытын олохтууру туруорустулар. Барыларын долгутар вопрос Тааттаҕа Ытык Күөлгэ кэлэр федеральнай суол оҥоһуута. Бастакы былаанынан бу суол оҥоһуллан түмүктэниэхтээх этэ. Ол гынан баран кэккэ ыарахаттар баалларынан бу үбэ-харчыта чопчу быһаарыллыбакка билигин бу суол үлэ оҥоһуллубакка түмүктэммэккэ турар. Ол гынан баран бүгүн баһаарын телбитин курдук түһүмэхтэргэ арааран бу үлэ быйылгыттан иһилгиттэн саҕаланыаҕа уонна 30 сылга дылы киирбит ылыллыбыт былааҥҥа үбэ-харчы баһаарылыннаҕына хайаан даҕаны бу суол оҥоһуллуо диэн биэрэллээхпит уонна ол туһугар үлэлиэхпит. Ханнык баҕар үлэ-хамнас кыһалҕалаах буолар. Ол кыһалҕаны биһиги кэмигэр быһаарсарга үлэлэһэргэ бэлэммит уонна үлэлииргэ ытык эбээһинэспит. Бүгүн көрдьүһүүлэрэ диэн Тааттаҕа болҕомтоҕутун ыһыктыман диэн көрдөстүлэр. Тааттаҕа болҕомтоҕут ыһыктыы оҕоп, Тааттаҕа болҕомтобут өссө күүһүрэн иһиэҕэ. Бар дьон Манчаарыны көрсө Тааттаҕа былааннаммыт үлэ тэтимнээхтик баран иһэринэн махтанан туран, бу Саха Олимпиадата Таатта ытык сиригэр үөрүүнү үрдэтэ ааһарыгар эрэнэллэрин, Таатта дьоно спорт улуукан түһүлгэтин уруйдуу көрсөрбүтүн өрө көтөҕүллэн эттилэр.